Non hai futuro. Sen industria. Non hai futuro. Sen industria. A industria se salva loitando. A industria sálvase loitando. A industria sálvase loitando. A industria sálvase loitando. A industria sálvase loitando. Alcoa culpable, goberno responsable. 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 Riesgo, escolta, Coruña está en loita. Riesgo, escolta, Coruña está en loita. Coruña está en loita. Riesgo, escolta, Coruña está en loita. Riesgo, escolta, Coruña está en loita. Un aplauso para os chavales que son moi valientes. O único camiño. O único camiño. A loita é O único camiño. O único camiño. O único camiño. Onde está a alcaldesa? Alcaldesa, onde está? Onde está a alcaldesa? Alcaldesa, onde está? Onde está a alcaldesa? Alcaldesa, onde está? Onde está a alcaldesa? Javier Losada! Non vale para nada. Javier Losada! Non vale para nada. Javier Losada! Non vale para nada. Javier Losada! Non vales para nada. Javier Losada! Non vales para nada. Xosé Pulpeiro! O cárcel de Teixeiro. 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 Se salva loitando! A industria sálvase Loitando. A industria sálvase Loitando. A industria A industria sálvase Loitando. A industria sálvase Loitando. A industria sálvase Loitando. A industria sálvase Loitando. Alcoa culpable! Goberno responsable. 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 Onde está a alcaldesa? Alcaldesa, onde está? Onde está a alcaldesa? Alcaldesa, onde está? Vamos esas palmas. Onde está a alcaldesa? Alcaldesa, onde está? Onde está a alcaldesa? Onde está a alcaldesa? Onde está a alcaldesa? Onde está a alcaldesa? Alcaldesa, onde está? Onde está a alcaldesa? ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¡Vamos! ¿Dónde está, alcaldesa? ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está, alcaldesa? Alcaldesa, ¿dónde está? No se escucha nada. ¿Dónde está, alcaldesa? Alcaldesa. ¿Dónde está, alcaldesa? ¡Vivan los novios! ¡Pero que vivan los novios! ¡Viva! Un aplauso para los novios, venga. ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¿Dónde está la alcaldesa? Que a temos que vir buscar. ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¡Javier Lozada! ¡No vales para nada! ¡Javier Losada! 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 ¡No vales para nada! ¿Dónde está? ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¡Alcoa culpable! ¡Gobierno responsable! ¡Alcoa culpable! ¡Gobierno responsable! ¡Alcoa! ¡Gobierno responsable! Sen industria! ¡No hai futuro! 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 ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¿Dónde está la alcaldesa? ¿Dónde está la alcaldesa? ¿Dónde está la alcaldesa? ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¡Alcoa culpable! ¡Gobierno responsable! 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 Si no hay solución. ¡Gobierno dimisión! Si no hay solución. ¡Gobierno dimisión! ¡No nos despidos! ¡A nosa fábrica! ¡No nos despido! ¡No nos despido! Na nosa fábrica! ¡No nos despido! Na nosa fábrica! ¡Ante os despidos! Todos unidos! ¡Ante os despidos! Todos unidos! ¡Ante os despidos! Todos unidos! ¡A solución! ¡A dimisión! ¡A solución! ¡A ¡A solución! readmisión! ¡A solución! ¡A readmisión! ¿Dónde está la alcaldesa? ¿La alcaldesa dónde está? ¿Dónde está? Alcaldesa. Alcaldesa, ¿dónde está? Javier Losada. No vales para nada. Javier Losada. Javier Losada. No vales para nada. Javier Losada. No vales para nada. Javier Losada. No vales para nada. Échale huevos. Pedrito, échale huevos. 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 Seguindustria. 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 A industria, sálvase. Esa mediación A industria, que tampouco queremos contaminar xa nas últimas horas para que haya unha solución e esperamos que nas próximas horas, como moito este fin de semana, esa mediación remate e remate pois de justicia, que é o que falando a nosa compañeira ilegítimamente despedida e que esto se pare de unha vez. Non ten sentido todo esto. A mediación é unha solicitud feita polo comité de empresa polos traballadores ante a falta de comunicación coa dirección. É necesario establecer un cauce mínimo de comunicación. Para iso está a mediación e esperamos que eso, nos próximos días haya algún mecanismo que lime as asperezas para establecer esa relación laboral que se establece. E nada, en cuanto ao resto, bueno, nos seguimos como solicitando e exigindo esa intervención porque está todo moi judicializado, pero ao mesmo tempo necesitamos esa solución industrial e é unha solución ou unha decisión política que hai que tomar. Exiximos ao goberno que dunha vez por todas tome carta no asunto temporalmente, que se interveña a empresa no ámbito temporal e que a SEPI como que tutele este proxecto mentres non haya unha solución judicial a todo o que está pois, presentado. Ese é o que estamos a reclamar. E nada, esperar que nas próximas horas, como moito este fin de semana, que esa mediación pois, traiga unha solución e podamos parar pois, esta gran loita, non? Esta demostración de compromiso, de humildade e tamén de valentía, porque estamos ante unha situación en donde se nos quere cercenar os dereitos de unha maneira drástica e a plantilla se acaba. Son 32 días de folga, que é un hito histórico, que non é unha folga encuberta nin nada desto. Aquí entran dúas personas en cada O cárcel de Teixeiro. Riesgo no paga. Riesgo no hace nada. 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 Riesgo é mafia. Riesgo es una estafa. Riesgo é mafia. Riesgo é unha estafa. Riesgo é mafia. Riesgo é unha estafa. Si no hai solución. Goberno dimisión. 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 Non os despido. Na nosa fábrica. Non os despido. Na nosa fábrica. Non os despido. Na nosa fábrica. Ante os despidos, todos unidos. Ante os despidos. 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 Todos unidos. Bo día, compañeiras e compañeiras. En nome do Comité de Empresa, como máximo representante, daros as gracias a todas e a todos polo apoio que estades mostrando. A todos que estades aquí, a todos que mentre fomos atravesando as rúas da cidade nos iban animando e dándonos os seus folgos para seguir na loita. 22 días de folga indefinida. Sodes unha referencia, vades a quedar seguramente para moita xente como un exemplo a seguir ante as inxusticias, en ese sacrificio ante unha inxusticia tan grande como o despedimento ilegal e ilexítimo dunha compañera na nosa planta e pola situación tamén que estamos vivindo. Estamos pedindo, como vedes, a intervención. Non estamos pedindo nada irracional. Estamos pedindo unha situación que é temporal, que se interveña a planta. Nos han estafado. Levamos 2 anos dunha loita moi grande, moi grande. Pode que sea o que máis se ve aquí, pero levamos 8 anos. Empezamos no ano 2012 coa primeira manifestación para conseguir un marco eléctrico razonable para poder competir con países do noso entorno, e aínda non o conseguimos. E ao mesmo tempo estamos vendo como se nos quere deixar sin dereitos ninguns, e non o vamos a consentir. Sodes exemplo, compañeras e compañeros. Non hai loitadores como vós. E o estamos demostrando día a día. A sociedade está cansa desta situación, de andar con esto que temos na cara todos. E nos dicen que hai que salvar a industria no goberno, na Xunta de Galicia, no Concello. Temos mocións de censura, se aprobou outra o outro día aquí no Concello. Sabemos que temos o apoio de toda a corporación e sabemos tamén hasta onde chega o seu apoio e máis o que eles poden facer. Botamos de menos, como dicimos aquí, a cercanía nestes momentos tamén da alcaldesa. Necesitamos esa reunión o antes posible para, desde aquí, desde o máis cercano, mandar un mensaxe arriba de que hai que solucionar o noso conflicto. Non queda industria na Coruña, a nosa é pouco máis. E necesitamos darlle recorrido á planta e salvar os empregos que hai aí. Pouco máis vou a dicir, a mediación está en marcha, quédanlle poucas horas. Esperemos que a Xunta está facendo, e consideramos que un bo traballo nestes momentos con esa mediación e pode haber posibilidades de unha solución. Esperamos que sea así, porque senón vamos a seguir loitando. Eso, todo o que se puido ver hoxe na rúa é un mensaxe claro. Ante as inxusticias, nós cargamos as pilas, non nos vamos a rendir. 2 anos de enganos tremendos, estamos metidos nun fraude grandísimo, hai querellas criminais na Audiencia Nacional por estafa, por moitos delitos, presuntos delitos, e tamén hai en outro ámbito. E vamos a loitar no ámbito judicial o que faga falta, pero na rúa tamén. Entonces, solo daros as gracias a todos os que estades aquí, a todos os que nos apoiades e non puidestes vir porque estamos moi limitados en mobilidade, pero somos exemplo, sodes exemplo e hai que seguir loitando e vamos a ganar esta batalla todas as que veñan por diante mentres esteamos xuntos e mentres agredan a un, nos defendamos todos xuntos. Entón, moitas gracias a todas e todas, vamos a seguir en esta loita e vamos a gañala. A industria sálvase loitando! A industria sálvase loitando! A industria loitando! Ante os despidos! Todos unidos! Ante os despidos! Todos unidos! Gracias a todas e a todos. Mañá outro día de concentración diante das plantas ás 12 da mañá. Graciñas..